Поэт лыдъя вал: анай кыл калыкез югдытонъя ужын инъет луэ. Кузебай Гердлэн вордӥськем дырысеныз 125 ар тырмон нуналэ югдытӥсез, писателез, тодосчиез, кылбурчиез, фольклористэз но этнографез буре вайыса, синпелетэз доры сяськаос тыризы. Собере люкаськемъёс Йӧскалык музейлэн юртаз выжизы. Татын Кузебай Гердлэн тусбуеныз конверт вылэ нимысьтыз штемпель пуктон ужрад ортчиз. Со конвертэз но штемпелез Россиысь почталэн Удмуртиысь управлениез, элькунысь лулчеберетъя министерство но йӧскалык политика министерство юрттэмен дасяз. Кузебай Гердлэн вордскемез дырысен 125 ар тырмонлы лэсьтэм штемпель Санкт-Петербургын почталэн музеяз утиськоз. Ужрадын озьы ик удмурт кенешчиосын дэмламын вал та ужез азьланьтыны. Ӵектонэз лыдэ басьтӥз ини Россиысь почталэн Удмуртиысь управлениез. Солэн кивалтӥсез Сергей Колесов вераз, али Ашальчи Окилы сӥзем конверт лэсьтон бордын ужало. Со тулыс потыны кулэ. Пусъёно на, Кузебай Гердлы сӥзем ужрадъёс элькунамы быдэс ар ӵоже мынозы. Пумиськонъёс, вожвылъяськонъёс, котырес ӝӧкъёс луозы. Одӥгез йылоллы пӧрмем ужрад — со Герд лыдӟонъёс. Туэ паськытгес радъяськоз. 21-тӥ феврале Удмурт театрын луоз Герд лыдӟонъёс. Со милям котькуд ар ортчылэ Герд лыдӟонъёс, но туэ со юбилейный бере, ми сое быдэсак Национальный театрын, Удмурт театрын ортчытыны малпамы. И со Герд лыдӟонъёсмы бере Удмурт театр ещё возьматоз весь вань участникъёсмылы спектакль «Мултан уж». Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналэзлы сӥзем ужрадын студентъёс но школаын дышетскисьёс дано гожъяськисьлэсь кылбуръёссэ лыдӟизы. Ӝужыӵыос, шырчикъёс вый кырӟанзэс чирдозы. Мон тодӥсько: азьланьын тулыс, азьланьын шунды. Эй, султэ, ӵаляк удмуртъёс, вырӟе, эн изьы, кутске ваньды ужаны. Туэ озьы ик нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилы Ашальчи Окилы вордскем дырысен 125 ар тырме. Ужрадъёс та лыдпуслы но сӥземын луозы. Одӥгез челлендж ялэмын ини. Ялэмын челлендж, гожтоно луоз видео, кудаз котькин мылкыд карисьёс лыдӟыны быгатозы Кузебай Гердлэсь кылбуръёссэ. Со видеоез пононо ВКонтакте вотэс баме, но пононо вӧзаз хэштегъёс: «Лыдӟиськом Кузебай Гердэз», «Лыдӟиськом Ашальчи Окиез», «Йӧскалык музей», «Удмурт кенеш». Музейын соин ӵош интыысь интые ветлӥсь адӟытон усьтӥськиз. «Мон удмурт, мон туж шудо» нимаське со. Татын Кузебай Гердлэн улон сюресэз, ужамез возьматэмын. Ар ӵоже адӟытон элькунысьтымы пӧртэм школаосы вуылоз. Вероника Ваулина, «Иворъёс».